Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 tarík Februari 2025, bicíbbaror hóborot istikbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Mog bagi ókkole Maungdaw townor mazé Rohingya ókkolor farattú maáimma ókkol sáf gorár ham cúru goijjé. Mog bagiye Búsidong townottú Rohingya ókkolore bola zuri niyalai diyé. ICAP ot decítta Rohingya ókkolore konforot gorónor zoriya becá-becí muckilot asé. Boidecór hóboror surki. Israilor manúic ókkole bon gorí raikké dé híinore eri nodilé Gazzat abar bicí doromor lorai óibo hoiyóre Israile dóñk diyé. Hóboror húlasa. Mog bagi ókkole Maungdaw townot Rohingyar fara ókkolor mazé militari kounsile maáimma ókkol gañri raikkíl dé híin sáf gorár ham cúru goijjé. Militari kounsile maáimma ókkol Rohingya ókkolor farar mazé gañri rakónor zoriya becá-becí Rohingya ókkol maáin bom furiyóre mori giyói dé asé. Aró becá-becí zohóm faiyé dé héndilla yó asé. Ehón atokbadi Mog bagi ókkole maáimma ókkol sáf gorá cúru goijjé dé fara ókkol óilde Maungdawr Lata fara, Hayong Hali, Etiliya, Zedi Frang, aró oinno oinno fara ókkolor mazé Februari macór 2 lombor háftar lotiyóre cúru gorí lagatar maáimma ókkol tuaiyóre tulí félaidde híyan zana giyé. Maáimma ókkol sáf gorédde zaga óilde manúic ókkol táke dé gór biça ókkolor mazé ar rastar hañsar mazé tar ókkol loiyóre buwá gorí raikké dé maáimma ókkol ehón 30ór uore tulí félaiyé dé híyan zana giyé. Mog bagi ókkole goto Disembor macór 8 taríkor din Maungdaw townore kobza gorí baade atokbadi Mog bagiye Mog fara ókkolor mazé maáimma ókkol gaijja accíl dé híin tulí félaiyé. Ar militari kounsile buwáil dé híinore yó tulíyore sáf gorí félaiyé. Kintu Rohingya ókkol táke dé fara ókkolor mazé sáf no goré dé hétolla Rohingya ókkol maáin bom furiyóre mori giyói. Ar becá-becí zohóm faiyé buli Maungdawttu Rohingya ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkol bicí zohóm fadde hétolla buli ehón atokbadi Mog bagi ókkole abbar Rohingya ókkol loi giyé dé fara ókkolor mazé noya goríyore maáimma ókkol sáf gorér. Atokbadi Mog bagi ókkole kobza goijjé dé fottí zagar mazé maáimma ókkol sáf no goríbo buli Mog bagi ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Arkan Búsidong townor uttor dhákottú Rohingya ókkol asé dé hítarare nizor farattú niyoli zaibólla atokbadi Mog bagi ókkole hókum goijjé. Atokbadi Mog bagi ókkole Búsidongor uttottú Rohingya ókkol asé dé fara Merengna, Zedi Frang, Dafran Saya, Monji Tong, Mingizi ar Monu fara, e fara iínor mazé asé dé Rohingya ókkolore atokbadi Mog bagiye Februari macór 11 taríkor din farattú niyoli zaibólla hókum goijjé. Mog bagiye Februari macór 11 taríkor din biínna 8 baze Rohingyar murubbi ókkol loi dola óiyore farattú manúic beggún niyoli zaibólla hoiyé dé híyan zana giyé. Mog bagi ókkole elakare sáf gora forer buli hoiyóre bana di farattú Rohingya ókkolore niyoli zaibólla hókum goijjé. Aró farailla ókkolore militari kounsi ar Rohingya átiyari guruf loiyóre sáñddor hoiyóre elzam ókkol diyóre farattú Rohingya beggúnore niyoli zaibólla buliyóre atokbadi Mog bagi ókkole hókum goijjé. Búsidongor Rohingya ókkolore barbar endilla noya elzam ókkol diyóre farattú niyolai donor zoriya manúic ókkol bicí dukkót fori zargói. Atokbadi Mog só elakar Mog ókkol ar Hindu ókkol miliyóre Rohingya ókkolor farar mazé zai zaiyóre kimoti sisbis ókkol ar sóru saman ókkol loi zargói dé híyan zana giyé. Arkanor Rohingya ókkolottú endilla perecani ar ocántir sáñte zindigi haça foredde híyan ar boddac nuaiyér buli Arkanottú Rohingya ókkole bicí perecanir sáñte hoiyé dé híyan zana giyé. ICAP ot atokbadi Mog bagi ókkole militari kounsir kessú kessú gáñthi ókkolor mazé hámela goijjé buli ICAP ottú Rohingya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Yecuem Frang, Faátolit aró oinno oinno fara ókkolor mazé militari kounsi Ar Mog bagi duní dhaáñyor dormiyanot mazé doromor larái óiye dé híyan zana giyé. Mog bagi ókkole Aikkafor mazé larái goríle Aikkafor decítta Ruháingga ókkolor halot Moulú Busidongor dhoilla ói zaibo hoiyóre bicí sintat asé. Zodi éndilla ódde óite gile Aikkafor Ruháingga ókkolor halot bicí muckilot mazé ói zaibo goi. Ehón Aikkafor Ruháingga ókkololla héfazot táki fare dé héndilla honómikká zaga nái dé hétolla Aikkafor Ruháingga ókkole bicí sinta gorédde híyan zana giyé. Aikkafor decítta Ruháingga ókkolore koum ar dórmo forok gorí IDP kemottu gola nela goittó nodile laráir thaimot mazé basi tákibolla honómikká zaga nái buli Aikkafottú Ruháingga ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Militeri kounsí ókkole Ruháingga ókkolor áta Mog bagir uldha hórtal gorá bádde híyanolla buli ehón Ruháingga ókkol bicí dhoorot asé. Yar age Moundú ar Busidong toónot mazé Ruháingga ókkolore target gorí jenosaid goijjé dé híyanor zoriya Ruháingga ókkol bicí muckilot accíl. Moundú Busidongot mazé Ruháingga ókkolor áta endilla hórtal gorá bail. Kintu ehón atongbadi Mog bagi ókkole híyanor zoriya Ruháingga ókkolore bicí mara dóra ar zulúm ottasar goijjé. Iín dekíyore Aikkafor Ruháingga ókkol bicí sinta ar báfanat asé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israilor bon gorí raikké dé manúic ókkolore aiyédde cónibaror bútore Hamase beggún eri nodile Gazzat abar bicí doromor larái óibo hoiyóre Israile dóñk diyé dé híyan zana giyé. Misir ar Katare Gazzar ceasefire-ore thikai rakíbolla kucíc gorér buli Misiror midiyattú hoiyé dé híyan zana giyé. Amerikar raza Donald Trump-e ze palangan goijjé híyan ekkán kanunor uldha, Gazzattu Folostini ókkol lari félaibolla, elakare sáf goríbolla kucíc gorédde híyanor uldha becá-becí dec ókkol matedde híyan zana giyé. Gazzat Israile larái gorí 60,709 zon Folostini mari félaiye. Aró 111,674 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loigiyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon sóiya ar fúnoiya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.